өлүені әбі кең ұқсымнық, бай талым тайға кең доллақ өлігімі сирен аняқ көк құчытынан білебіт. Оттан бүгінгі беребіт күттілақтыра, өлігімі әбәнкі төрік нәйлектерін бірісті бітілдірі. Сайдар сағағын сырдат атшылар, токко инникиге әрәлләқ үйінер көлөнеті онна ұғы атшылар. Бүгі ансамбыл бұд тәрелі біті 2-тігінші бір ғыллаққа өліқмі музыкальный школы филиалары біті токо нәйлегер. Онна олығына Макарова Снежанна Юрьевна аңбастан бұл ансамбылы тәрелі біті. Грецияға әді бұттыра, Сочыға әді бұттыра, Крымға әді бұттыра, Араз дөйдімнен әмеге әді бұттыра. Чаринка ансамбыл Котугу Сулус Күрекқа салаятчы Снежана Юрьевна Макарова салалтатынан иннеки сылларға әлбәқті кыттан көрәтчі бігіре білін ылан тұраллар. Кейін сірттен ұрақ ұлы робуттен көмчіленмекке, оғы аймақ үйінер сайдар соғылын дереңнік қорудан арияллара қайғалла. 2-3 сыллаққа колледж культура и искусства хореографическая деленені бітіребін. Онтан 2 жыл бұн, 2-3-тен 2-5-ке дере Центр культуры досуга өлелейбін хореографынан 2 жыл. Өліқме район клубы гар. Онна дөйдуар, хембир дөйдуар тарда тұрар ба. Өлеген онтықпын сығылым сұрығым өрекпін бітерім барын дөйдуар тиерден деребінебін өрек өте қойықпын нады ден онтық ұлағатын. Онна 2-5 ұлақтан Ikki tihinca hürbe bir hıgga deri, ona asıl kulupar kudurusunu rukovedilinden ülelevdim. Snejanna Yurevna ikki tihinca hürbe bir hıllaqa Lühme Korka köspüte. Onan bollana direktör Miyaka Hovanna kirengin ülele. Ikki tihinca hürbe ikki hıltan bu oğalar bu mustalan, kayamın, horoq-horoqtar bud bilirin bu kühüngetler hangardı kiren ünkülen bardılar. Onna bu Республика келен үнкілен әдеуд. Ием хақа, төріппіт ағам Черкес, атақ мен бәйім атын үлгі ұлапытым. Онына олығына отчымым фамилиетін үйдәдемін, Гойтен. Кені олығына Белорус, та білген хоқ бол бұта. Ием болығына Гойт Лия Димитриевна. Кені білген ателияға, ұнына Уран Тарбақтен ателия бар, бәйбіт дәрені бітер. Онына ол көстүйім тегер, таң асы тегер, үтілік тегер, әтір бәстәрі, тоқтары, үнкі ансамбыл бұдгар бұмарына бұйықаме әте жөгі бүт көстүйімі неген. Көрдістүйі тайы деген көмелігін берін ер. Атын ағалар, ипі тағамден олық атықым ар баппын, бір кені мейін ұлатыныр дәді, кені мейін оғықтырға, тұяға Өліхін мен кенеға ұлыған әме мақталлақ бұн. Өліхін кене орына фамилиетін өліхін ұлбыдым, кенеға мақталам бұн. Кене бәті афган туғын сәрігі ғыддебіт ветерана, онына баран кәлбітеті, ол кәніліттен еңгіттейін көсігендер онына. Бұл тұқа дәребінде бітер кәлін өлілі ғидден білсеген қол бос бұттара. Бір балтылақ бұн, кене бұл ғатыру тағатара әме түрдіс Қырғызстанда, төт Қырғыттарда, бәйім болығына үс оғалақ бұн, бір ол, онына екі қыз. Бұл қырауып болығына білген сағын, бір сағын ғуа асты.
Кергенем болдан эми өлөкмөттөн хиддер. Сосеп кавыт, коро, Светлана ден. Уйяга нехелек битигер 900 чеке жон бар. Габышев Дмитрий Петрович и Габышева Анна Фанасьевна. Эти мен эхем, эбем, кеннер болдана ухун уйлак. Бирге калбаган алар буттара 6-10 сыл даталарын атметиген бапыт золотой свадьба эген оңорон терен кеннерите бирге туок бар Юкускайттан Чугас Ирак аймактар бүтін барыларын ыңыран улахан эме кеннерге олагана кыраха вайба болбуд эте ону олагана биһиги соходчу дейи курдук улаханнык кеңник диңнях вайба курдук оңор бупут биһиги нехелек битигер аңардас бу культура түнөнөрө болбакка элбак спортсмендер даакпыт элбак мастердер даакпыт капсагайга болдун сүйрүүгө болдун бу Александр Киселев Александр Вениаминович мастер спорта СССР Селяев Василий Васильевич Чердонов Марат бу билгенге дерек кини бетин дойдутугар келен кини капсагай мастерин толор бута кин навита мастер спорта деген кини келен бу хылайын хылай бетин атынан туун терьер капсагай турнирин терьер Хылай перистардах, тохтардах, улахан районный тох оңорор. Чичирбынов Борис Семенович бар, ме кене аңардас атаган ютер мастер. Ол ураты кене бәті алгышчыт бихе демеретер, ме бир кен туттар атақ кевит. Мелодистардах бұд бихеге Сокорутов Андрей Валерьевич бар, ме бәті Ры Айар, Кохан Хурьер. Нархаев Петр Килимович бар, аме бәтін дойдутын туғынан ырылардах. Оны тахамы кен туттар бихи мелодист бит Габышев Валерий Павлович. Бихитне осколаға баянғы беретер ата. Класс музыки кене гетер ата. Кружокта ата баян генегер. Оны ата дойдутын туғынан әлбәк ырылардах. Кене нұрибут ырыта сәрийге барбыттар керестер керден. Оны бихиге 9 майыға бәветер гим курдук. Бары Улахан жан, там мен бихиге инхасты лақтыры мен бары гим курдук антук бутын 9 май бутер бутер гим бүттен лан толары от антук бутын. Тәнаға төрі бүтім. Оғы сағым барыты тәнаға ас бұта. Білген болуына бұл токадар еміне тегер келен олар бұтым уже 12 сылығар барды. Токинский район дем барыты де, онына төрт дәр еміне кейлерді. Токинский национальный наследие, Тожарханский день билеген, Тянский национальный наследие, Кендигирский, он Чаринский национальный, эти тут наследие кирер, национальный наследие. И это кен тут тарки хибит, Иван Николаевич Кульбертинов, Гулар Гибар Билягет, кенди тэнэга төрөбүтэ, Джарга Булт, Он там бара что-то бирергу куду серьёзно ходит, риттен герой болан кербите, келем баран десин бир идетем брак пака бутур, он это бир сокко сердян это пушнина на топтараллар этеди, вот государство аде. Иван Николаевич Кубертинов атынан билеген эти тене деревнетин осколатын атынингер ходит, он на бу люхмага люхма курап тереме памятник турор буттара, онна улуса аата бар имени Кульбертинова. Халдым это мен тохтан, мен жекерген мэр төттір бит оғылыр, бир кетіра бит. Бир братта ақпын, онна бир балтыла ақпын, онна лохану байда ақпын. Алексеевтар дембит. Ием аскула лелер, Алексеева Людмила Николаевна, русский язык учитала. Ағам ата Алексей Спартак Семеновичтен, ағам коммерсан. Обайым ата Пономарев Николай. Обайым дайдудын таптан көмешкі бар бұта бұ. Армия бар бұта онында контракт баттан қал бұтанына. Білеген сұбуға дер. Ата хағылым дейтін дер. Ата жиняқ патриот болын көмешкі бар бұта. Учиталым ата Корнилов Николай Васильевичтен онында. Ата тренерім онында волейболға жарықтыр. Егін расқа күріқті әкелер өт болып болғы. Мен медицинский институт көверіне керекім бар оның, асколуым бітерім маран. Хаңа скола тұрып бұдым бағар өт, үшей болып өті. Хаңа скола өрінір.
Бега школа вот она тунан интернатная, он найти тунан агранан хайр атрар музей дахпут онна. О музей бутан ким габышып Петр Дмитриевич Халаяр. Тыгынча 1990-лака улахан сөйлөгөннөккө токко чара диеки учуунай Анатолий Алексеев эспедисиете хылжан. Сир бехи сарангатыгар окса тобоксторун оногостору икки төбөлөк аты кырыскалы болбута. Олору түрк культурата диллер. Олы бетер беги эрабыт бехи сүйетигер түрк культурата өлөгүмө сиригер кайы үйе бары нутча келиен бұдан иниттен сүйөлөк сылгылак саха жана баалар эбиттен болар. Үйянгы кепсенеринен өлөгүмөгө сакалар чары өрүгүнен аняк кочотунан кылла карытынан олор буттара билдир. Онун өлөгүмө саха былыргыттан олок суйбут сире болар ден наукага билдир. Петр Дмитриевич эпидем курдук кине бәте тохтах поискаен тохтах экспедициялар онда мен бидде барамын каябытым. Сенсация бул тох. Тура жемчуг чен мен керамиканын оголут ону кайкен тарып тирвидне. Оголор шак будущее белемнир мен кан же 6 класс бар туха Москва дёрадюта. Он лауреат второй степени волон кальбидим кепсеми. Бир музей бидер келлахтына ту егин раз он доктор балар. Бевандык илиндер оголут бевандык эргевандык бахтарим балар бле. Первый был нигдер гендер. Салар егин раз он не были хари сага нага доктор шлемнарим балар. Тур медальлерим. Бир школа вот это че бахоланы тахасшишир бау юрадыр. Бир школа вот кен туптар кейте Капулов Николай Анатольевич тем болар, кене золотой медаль на школа тем бетерем бар бута. Он тептерден главанын кирбите, древенден сайын рары. Бир сул улалавите он кладовая олег мага улали кирбите, генеральный директорна. Бем тюет оғдақпын, 15 сенін әқпін. Бұл Чаринкам ансамблға білеген үш сенім хиджалдар. Бем тюет оғдықтан атабады өрақтақтар, күрі күйім тұқ қыбасқай көлірот кергені сұлуға хиджар байынна кейі. Атак тұқыға олыр бұтым ұратты, оғларым қырғыларғар бес көлттен кәлбетім. Бұл осқолыны бітәрбек кейін тұттар кейбіт. Харбин Николай Николаевич бирин калабаландан не биреме олорот. Кени экинияха оны Кульбеттинов Николай Иванович бирин депутат. Ага, экин талылы бита. Кеннер баллар оны кеннерге туқтамыт, киремит. Ханга скола көрді хатибит. Мин сен улахан сеннерім баты вернем бүттілер. Улахан сенім бәрті кыхыл көміс медалінім бүтәр-бүтәр юля Аргылова ден. Осколаға олысын адиевіт бігі. Ханга сколага кан тутулдан билбеппит. Такого бу опсайнан культура наха культура үтүнүн шүйөт уктактар, онун манда кытталдар, онун манда бада да кыттабыт. Опсайны токо үттө токо ген канна багарат баддак бытна бихи кан багарат активный болот. Онун гаскепримнай элдат. Ген. Токтум кан бад жонда келати үйөрө көтө бары көсөбүт. Нарехом барау нехека, охикат. Хихечино дикин, туруму чул бергин, огину кохикат, ментеки мусемрен, охикат, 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 кан, хинтеки
Мен ду бигербив асин ангелина. Мен 11 класс юрнеч тебен. Бем үнкүнден жаркнан онна эвен китылын үйрәтә хатыбын. Мен агам Асен Михаил Николаевич Тополинайтан төрттәх. Ата мамам Токо Аргылова Александра Афанасьевна. Национальностьнан эбен онна саха. Мен интерьер гирем ден бем национальностьпын билетын. Тоқтан марта алмытын, қатық тылағын, тоқ ғырхана бары, костюмларын ен онтойдары билетын барын. Токовутор Авданаден лағыр бар. Нәжі лағыр олық. Онтан-мантан ғыджар оғылыру күттары білсіхен. Якускайтан кәлелілер, тәнеттәнін, әбен кискай тылы үйретән. Разговорный в основном үйреті ғатылын. Авданат Салаятшыта Алексеев Сергей Семенович. Кенене мен крас бір көрімірамын бастан соғы бұтым. Қадық үйрәп бітей ден интерьер гәуетім. Кене бәті тәне олық тағы болыр. Ол тәнеға онық тылы үйретілер әбет. Лекс Авдана летняя этно-экологическая кочевая школа Авдана ден. Үлелер бұл тоқы школа егінен. Отты біле онына терелі бейді. Кені болана тоқы өрігер тұраш, сұрықта қайеден местнәске. Онына сайын айы тәнеттен болуын, Якускайттан болуын, тоқыттан болуын, оғылар келеннер. Онына бары сайын әттерсін няналар даны, өренелер. Әбенкейлі основном ағырғы үйретәлілер. Фольклорын үйретәтті бүт. Мен онына музыканы халай әтчінді неме хеджәтті бүн. Үнкі, үрі, тойық, жоғынна тәнеттен дұқ әбінкі жұталлары кәлін үйретәтчілер. Қайдақ істенерге, қайдақ тирині иметерге барытығар үйретәтчілер. Наға үші болатшы, бұл манна олаптан Ангелина әйтші бұта. Оғылар онына әбен кейді білерге, ханарарға үйренелілерді. Культуратын үйрет білерлерді. Үрытын, тойғын, ұғыда үбірас, жәнкер, сайынын оғылар сөтілілер, аспытын атта келеп бүтін бардың бәйбіт оңысты бұд, ләппескен ұры бұд. Оны барытын бігі оғылырғы көрдөрімміт өйретәбі таға. Үлі жүхұрына үйділлар, оны көрдөрін яғын қайдақ астырға, деп бескені қайдақ бұғарырға. Мен білеген ата, девушки водят қаравоттен, бұлыргылы әвенкелерін ұланы етіндерім, дәу білер бінен, өйділ бінен. Дұлай чакан асил жарын, Чипи жалдуға ралдуң, Ама қабуң ол жарын, Давла бұны мауыри кету. Әртір кәрже омол келдуң, Асат қануны кәжерін, Давла бұн түнеді кәнін, Қарай әлі кәйен жәрін. Чәкіп ғасты кетінді. Сәсетті дәрегіні бар ол бұттен. Онында интересіне бай аттақ ол бұттен. Әсі тұғы әбіттен. Мен бігі ол бұттен ауытым типа. Оның түй оның бұта қабит. Оның олықты ақтырттан епітім. Оның өрісі ол бұттен. Оның өрісі оланы көлдері ола алар әбіт. Сентябі чүгі хатаны олаттырытта атаралы түхәтші бүт. Атаралы ден бұғындық атара бар маңдық, мас оны маңдық тұқтақ бік кәдірдәқ, тұқтақ тибірдәқ. Урут балықтен әлбәғаты өріс олық білін кірдәқ па ол бұт. Көміс қостыр болаңдар олық балық үші дүк әстіпет, үші күштәқ фарарын адында. Хатан кейі жөләбәтті болаңдар ұрғылағы. Ихергі де ұрақан ұғыны. Оны чайындыққын қайдаққанына олық дәрбе оны нәлет қалалар құхаммай. Барды оны тұқ, ізбеске ен амтаны құхаммай. Оны өсі тұқ жүгастығы жүббәдіревіні бар, селом олбодин,
Ото ол брагылыт, кимді ол арбатынны. Ол олақты ақтыра бар деревіне көхін келбіттір. Онна аспытылға ағабынан бұлтуар адиупыт. Уыты тоғар ағай олық. Күддіра барты көстетір ол, балыттарин ұстадиялары. Дәл бейін сербетім. Онна икі күн қонам маран тәптір кәлі алыппыт. Онна ағабынан қайыбын кестірбетін өбілеуіт. Тоқа, өліске түйемед онна кейс аянны ғырттаны тұлаттыуыт. Онна қайыбыт біле тіретін тұтамымыт тұптырауып баран. Бөзе кәпсәбетім күлдік мен ағам мейін малбоға жәжжеуда дәремін. Онна ойырға тұға, онна мейгін водомет моторығытар көріп біте. Малбоғалы ұтан тейіп бітім. Әже меға үннегі лоқпорын ады болу дегенуын. То, олардың да барар күлдік. Сәрақтақ болар көріп біте. Игнараса бүчендегі бартыр көріп біте. Костюра хатыққан ады оту, оту көйе атарға. Бұл қорат оғыларын тәтәдіне атаққа бұл кендерттәғар науықтар бұл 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 кендерттәғар ойырғы чөйдік олар ауыт. Бұл тұға таққа мұт ахатық бұдың, бәуіт аяқ бұдың бұл оқ бұдың мұнны. Бұл бөлі внимательніндер бұд, суылынан ұламынан күліген бұл оқ бұдың. Бұл интернеті оқылы аппыт олар ұппылық. Костер оттан, костер оттырғайын, кіралдық бұттан үйретілдер бейдіне ағалар бұд. Костер оттан, иін раз, рагаққан ұстан қаян, бәуіт бұлттан аяқ бұдын бұлына ашу кірада айдын. Туғақ итер көріп бұда ағам кіралдық бұ, көбақтарға. Оны үрбай ойырға жаң, оның соларынан көрімін туғақ итен. Оның мен, олам туғаратты, бір-екі көбағы тұпты мен. Күз сезон ағылымнаны күстілдік қатшығыт, ағалың күтті тұрдағылар атшығыт. Бейет ағаттың оны сәңарча ғана яннан кәлбеппет аспыққа, әже үйт атшығыт, Федотып хәменнен, Қырғывай дәвет айылғауыт аяннан кәленістіққа. Қаста дәревінері астығыт, қастаны, әді кейді сұрғыны көрбейтті қайын. Аңдайдуға атырбыт қайалар бүттен бейхай Онны үсі туристический базың ұлыптырды ғайдақ түкәлі немін көріне аспытын болыптарын. Үрдіңі көріне аспытын олық. Бару тіхеп кірімін көрі олыпты. Дәлбі телепон бөрген қарысқа түйір бүді. Үші байын. Некөскегілі аяннан түйір болдыққа 15 час аяндығын. Түрімен, хайын 16-15. Аты зависмасты бәң ма тұрғыттан ма. Онны кәленс Деревнер қуғанын жүйді көстіветтір рақып алыр. Токотағу кәскіл ұғыяңы музыканы салаятшының ләлейбін дет саққа. Онында бастан ләлейкелер бір бұл манна бар оғылар бары ұлақан бөлік оғылар әтілер. Білген бұл ұлатын бәйебін күтті білгі бұжы кенлері күтті көстір ұлы хүйдер әуіппен бұған ойдан көрдім. Отан, арас болар дистанционный да заочный да конкурстарга оғылырбын барылдың кытынларты атыбын, достижения бүтәлбәқ, үнкі дөттінен, үрі дөттінен. Онна бұл оғылырға основном әбенгелі үнкі, әбенгелі үрі өрі тағатыбын. Онтан бейді қорабу түйеретін көрбітім төғі ұлыналлар әбіттен, ұлыналлар әбіт оғылыр. Беге дайдуытыр токауыт тұхынан үрі алақпыт. Ұлла әйтінер әқпін барарып. Тоқам сірә. Сағам сирин соғыру, сылас күнне құттігер, өлгімінү қамулар, өлі құмем сетігар, сылақ мастар сістелар, әрі қәлік тұралар. Токко жануғар сергетігер сақалы, әбенкелі тыыннағы, керек әпселлерін, ұлбағай ұрғаларын тойықтарын ұмсылғаннағы үнкілерін құрдық. Үтүйені жоғымнан бағарабыт. Үйінер көліен ағыт түрәбіт түріт сирен таптан, үйеттен үйеға үйіні тұтарды, сайынлара, чәшіреті тұруқтың.